Enam ní géanáid sa ghaun agus is tócha go raibh seán ann, nó ar liad an reachtas grad asal don áit áirithe son. Tar éis taistil ar Breatnach finne I glórg freagaí, hí sé tar éis a chuairdach a stoppa. Tránón na suaimhnach saoirigh a bhí ann agus nuair fáin ar cheann boga aniuh. Lá bra brothalach buí I bheithí, ach bhí an Breatnach dul faoi inis ar ceann na léanta son a chuireann tú ag smaoinemh ar an Ceol. Leis an gricin ar a aig ag tógant brise ó bheith úmsú na gréine ar an oscar leis dríocht an nádúir I a rihan lé. Si a inchin a bhí ag buint buntáistí as cimilt dríocht na gréine a churpanis. Bhí rud éigeanta nasnamh ar cheann. Ag lorg freagaí a dúras, ach le ceartnaí iad na freagaí a bhí á lorg a gceach an ceist. Bé seo an tránóna chúla seán an ceist a bhí sé ag lorg, ón láir ág sé an tileán ar bhádín maidin lí a ceover scata bliant ó hin. Agus chó luas a bhí an ceist aige, I chaise fiú smaoinemh ar an bhreagra. Seabhais, chúla seán an ceist, ach níl sa géint na cala chúla sé, nó ar chúla sé fiú. Beidir gur bí an airge ag búla gine na hailte agus ag bécin má calaí glórhar a chúisigh bhd éanta stigan, nó cuioine hín seir cailte, na glúnta gaelach, cengailte ina anam ag lorg faoiseamh. Ach nach goma chun a tháinig an ceist chuige, ar tháinig, agus lé tháinig suaimhnas. Cábhagach agus tógach mé. Éireann, cad í má hanga, Gaelin, cad í dhéanam inis. Raimar ar neis go héireann agus scafa man na focail atá darúta ag mar bhartharacha agus trifúracha, muinte na héireann. Mar míad an nán ábhartha, agus gan rudí áirithe tá an uignas ar dhaoine áirithe. Ach ná bíoch uignas ort, tá míad sever. Sí severas na Teanga tá againn, agus ní gáú nach í a leart agus déana síon chuid eile don obair. Tá or danga héine againn, or danga rúchais. Féach timpeall na hórpa, Frankíis ag an rank, Idális ag na Hidálig, Spáinis ag muinte na Spáine, Portingéile ag muinte na Portingéile. Mún líon Teanga an timpeallacht agus socróid Gael in éireann a ríist, mar faoi láthair, man íana míad éonrod, tite sí as I chéile.